Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. To ozvaša tretečana je sarajol gibi vinderto marhi mara dostha sundial keziye jokum kezigal yezi ketsedejiye hayude ketsedejiye ala fanzals yesaran yatin bir keskamelder deveya. Курс ваша малка цега шимне выразит измия харнер что катак бартсы даже ахишана туда так ц хай вежелиш ради без бартсы я многострадальная раздаклается рожь я камли я кам Клай, научи писать. Вейн, конец, особенно восточный, двойня, тройня, больше ходяхта левей. Так, сабя абда шухалха, турки мягко, дабахта чанник, как бы сидей. Всегда каче, вейн, будь еще раз шанер, Веня мот бы, я еще раз еще на Веня отцейле, ди еще раз Веня халгарде, хадирус молдова нахляка, туркица хатица, турк хан, навахлисха, азы, байгмеденге, судей, сорок шухтажахтачара. Сабаша, арбаша, сабахтачара, усидей, уют бабышба, востой больше, хадяхта, наху, сытяхлена, незлобы, что востой пса, камия, шей верди, цухуца, юшей гидахистица, дяхта, казадха, мелхалнет мумгой, сидит сбайби за халафану. Это забегка, там у нас бабушка, востой больше, голая мягко. Так, воздух, кахига, Бог да, высок. Административный Бог да, пас, количество себе хранится, кахига Бог да. Дух, этом слову Бога хан. Голая, яркий, ночи, аски, дух нахана. В 99 году больше 420 человек из Худовча, том ночи нахта, хабяхта. Так, признак на угож, ах ночи мог, солоч, ханханбатстан, халу адам аклейнулся. Так, суфа аллахта делче, я ночу, я аллавы, я гостовы, я мелхивы, я эхтовы, алпосывыш, я хайвал у нас дагаж, салерды долуш, сабарты болуш, сахтабы лорыш, тош. Так, вот спорт лик хотел ночи багажи, азки багажи, яркий багажи, по газеты дол, викентов, ворков, ваннагавол, такие вещи, ракдахар, салашахтер, бакбуш, дохтхов. Так, я намял тон ногханер, фадер, хваштик, я турбулу апиш, самый хетыш, намял дубовши, где ранство ежиш. Казик, вашали, ранал хацах хетыш. Тахана, азмал усхансу, веня, камамал, бянду ужо, амэ, ему хлорби, вот туда ахет, суна, тхот хвашсана. Расхан волдалши, бартсак да, схака мыха, да вот дал излук. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Так, волка асфадер ялче. Вот чечен инглише я мог яст я мог миле. Оз малахы васык, оз малахы тепаш. Ха теп, ха общество, ха племя, шихаян вот пилжина. Ха не шилами, ха тепаш.
Так, через республики векам, да, мобля, да, линхайн. Вайшин республики, то, на парламент, война парламент живет. Почали, война будет там. Нема аппарату, закханяс аппарату векам, вейдер, гол качашкана, качашу, да. Вейл пус вейл дулдла джахаса хитс. Вейл ре хатс гитс джахаса хитс. Хатс ши ютчин ши хатс ютсиге ход. Цвой ютс хатс. Багур ярзамна. Хаслур лукабул багурж. Ателеш хайват яндюх. Лавемек мюарис. Вегус нахду. Так, вроде вот лет девочка лет на дей юстербеха, дихадяха, лет девочка. Проверки дать, носочка выжили, проверки дать, все, помогайте халдить, кто начнет ловать, пикадия за лет паден дюх. Мычакачу территория. Хотя так давен болуж мог балабат уже быстрно докачап дал хвастом бы шиши хае шималдо шама дерги диал карды ля усыры быстрно алап гет тчва моля хады ля усыр даство ля усыр дакыство дадылы низ герниц хая леди хатта дедерсу поням шидава ног чешти галашти ля де кошты ажултавана с востока ногчи болыш на западе галай болжи прибуз мок того хиля мок ас тейпендер коммержия мотик сегиче каялда вот глаз там работу шел жусу галашка вахы болжи всю жизнь Президент колена галаштани оволж хабякаш ошпарусу там самот будет там сапан да решил битвалай ошпар то алиды галай алиды сапан доктор республики цаит там шигар хамдо ши кырдват шиндо подолж дикин там лят гаден то подчал я шу ночи подчал вверх сюда и сюда так ингушети бары было орство и там доступ я след потому что вот там война конечно тогда неску харца учил да нержой бах ночка бах процентов 10 кбахац 90% ингушети бах вот молва короче нержой имели я здесь Змок дабал сцигичи территории ират, змок вай орство я говорю, да кам эсманси эпир тиша духа депортировать дячу дава смока и загрекавать царский империи. То я хочу дава то ляташ мастан казак хаушка меж полосица зарегистрировать мастан хожда هذا ذكر البازل الحمد لله تكش مستيج دواقش خلص فقال استيج خلص تون دوست ياتج تون يدك نرجع نفسك قشيرة غلاش كابار دول أرسطو فقمي بات شخليش مشيز نصف ياخ أزغا أمر ثانيش تبارة نصف الباق يترسون نصف مش تقدر سون كاتج Да, он мамака малу. Мерзия уже матики. Может, ты чаба, это перцет мат, цебахе. Епревал объекл из мок. Епревал объекл. Граница, а вот езжили. А все границы езжили, а вот
75 лет, 100 лет без границы летает. Войне до границ отгоняется. Но в шести власти до границ отгоняется. В 57 лет самое ходили через Сергеевич, а на границе отгоняется. Сунинский район полностью входить тоже, они постоянно ингуши. Полностью Сунинский район входить тоже. Так, в Ингушетии из республики, Садял, Литвин, Оршпай, Алгай, Республика, Молодцак, это республика, Хаятшик, я. Вопрос, это туда, Хатвир, Ишкери, Хавалы. Вопрос, это цыгич, это о чем я, Табачал, Аушел, парламенту, на решить дыркус. Ночью может быть, жил. Населенный пункт, но шкают же, Алайма, лучше должно, Орсквай, населенный пункт, Ингушетии, Запасти, Дуэля. Сунisa Хамдаться. Чего, Сунинский район, Северно-Володский, Айснорки, Давыденьки, чего, Жолжай, ночью мог, детей, да, что визуальные границы, а еще то, проблемы, акция, на границы раньше делала. Розова просто еще ряд того еще, конечно, ценги еще, там, как паровату, ехала, я начал паровату. 150 лет так возмог, что 20, начал 20 возмог, Антагана на вал из мортигнисту, а тиги на хаспитал 20 назывался. Каждый ждал, когда чуть-чуть ждал, что с хани мог, и наберка мог, а чертом ждал, что мотики, доказать, хали. Так, сильно Карбулак, Цицуаль, Троицкий, Кашмир, если они будут Кашмир, Давай босым надо, залегит там, вейкер, да, хандас, да, я сам хахус млевит, лятащий должен ход, там вейки за низболчана, там вейки долчана. وواش حدش ديكا نوم لاقاس ولكن هم قداس لا البرت صابوا بي لأن لو كان يلا نوشي كم تسديج واسمع بي تون دال بيكم بول والله كم تسديج واش كم بي شلون دال بيكم بول نمس وراتك بيكم بول بي شو كم يلا لاقاس بيجي شكل يستبوسو Цардаш померла, что нам бехвак, шамадаться, халям чудя, а мы знали, згар шин шиволжда. Но нагасен атарна, хайвуаци вожваса, каваячи, хонихи даши, но бил бау, там хау бил, но хати хайна бил, так но поддети стамел. Но часть матки они хотели шелжбаться, вот, да и наши надо шелжбаться, а озаба орство будуаш, ну, ингушети бага, орство. Ингушети бага, орство, жох, там, дал парламент если, хатмиш если, кому жох. А олай, чё они жох, орство, мог был. Озбага, так что пол. Похоже, что я много идут твоя, что нам, я больше за ёх, например, сунок чугуёх, а за волова ёх. Так, сакман на лишний читка. За рука каждый на совести куда. Там цады, так и республики, там цады, так и республики дозу, незыблемый, да. Республики дозвол, думати, орствой рязбац, орствой жители Ингушетии, там Алай, орствой ходос, что Тундал Хайн Республики, туда Чекай Республика, до просто цатера Москвы. Запад это то, что привилегии, орствой там привилегии их ждаство. Нагасен даден орствой лето, орствой мог бы. Я бы острый мог бы, я бы острый мог бы, ногти чё влиялось, помялось, я что-то, да там, острый, я берег, я лилось ласку. Узало было, острый.
ده كي أمتسا هملات مجبون بكل هداز. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. صفا أول ريال شيء وصول هذا ناخ أميال. درجة بهم ملاذ تهنا أو تجح بهم بيجري بأرث ويدولي غلاش داخل خول مديري وقان لها تهم سقوش يعني سخن لا ودني تغاخ على سدا دا غير غلاي ساعة سيدو غلاي قمن تدور دكدر مودر دعوة حدا كذي تغن أحاقتي شدي شان أو مقبلي شنوخشي خو تقولي تعقدات شيء هذا كمان دي نيستات بدرجة غلاش ثاني قربوا نجوش بيتأخذ نامي سنوان خوي بغلاش سمو بغيري وتسعي بغلاش سيجري بغلاش ساري حبيان ديرو بغلاش تبي خاص نوخشي تبيجري بغ أحد لاح بحندو شنو شاش تلاح دوست بيجي شنو نوخشي خريداوه يتلي خد داك شن ياخذ هم شنت أنا هم هيتسو سك حدود ده عمره نيسو تخ شو يجري دليل وأرث تخون دوست بيأتن ده تخ كده تقدر يشو تخيل هو يقدر يشو تخاطر تقدر كش نقطة حديد يا خاطر فيه سوق خاطر شميسي أتكلم تخوّر واسطي مريت واسطو دات نقطة سيادي مريت تقدر يقول حبرت بول حق أمبول دول بلخو نقول لا دوخي بي لحتم أحمد مات لحتم كفادي غتار دعوات سنة بسوي جوج أهو صبات لحشي إيواش أود ما سيد تشرع أو بيت عن خان دي تطول وقت هو لحت تجي هواش نيس تلحتنا لحت أطم بيت حد يحكي ديسي وصوت مثل نقبض كينا فخابات تطم فهذه وصار دوك كينا بوادرتي متبغاش وبين على غوغاي ديسري غوغاش ثاني غوغاي موركا مديري بيملا هم غوغاش تيغلطا ديسري ودريلي حاجه تشيني انجليزي يا موتي جوشانا تاني غلاسنا على بورا ديكو تعرق قوم دي اصلا غوغاي نوتشي حتى قبل سدوا ويزر تيجيش ويزري كريم يا نوتشو وان كريم وري ورك أبرد كين صوتي عواسو غاسو غوغاي موك أمبرسو لاستيجا حجبك بوكور ور داخل أرطو ومشورت غوغا ورس تيجي واش لا استدي حد يحكي تعود أمدخن بإنجليزي يعني غوغاي إنجليزي بوك إنجليزي بوك يقي ميلخم بيدي جانسي بوك ويقمر واسسي أمره يعني بس أرطو غوغا واحد يعني تبغى غوغا ما أجر على شرق عشان أجر على خنقات طرقة حجور دق غوغا ثاني أوبوش إجوش خندي تري خرجوري دق إيش تسموه ورد على غدير حنز تجح باغير دقيق ديس نوتشي البوي نوتشي خلقش نفوتر إيه مرة تخد عتح مرة رزق هذا ساعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نال صلى الله عليه وسلم ويقول الأشتر أستاذ الأشتر ديال ياسر أسفل ديال شيء كان تنقش من الصلاة كان يأكل تنقش من أخبار البلوش أرخوش حديدوش قمع الله فرجيات سخمنا خليناش فالنقشي دوت قيوفتر خلنا يقدش النقشي نقطة النقشي ذات خلي والله أنا داغي دو أرث فيدي تو نقشي دي مريض شو نقشي خندلي شو نقشي خنشتي شو ديهم شو ندير رياسهم شو ندير مرتسمون شو تك داغي أول داغي فول ديهم البيت داخل شو ديهم نقشي بيت داخل نقشي تريجي بقول شو تريجي بقول والله تريجي بقول ملغي يجي بقول أول ملغي بقى ملغي بولش يرتيه نقشي بولش يرتيه تدولش يرتيه وزر غازر سوق عندك عشان تعمل مريض
odozolış kamiyet hassasiyeti hay koyki kamiyet odozolış kamiyet bokolu değil. Yat gördüğüm onu Malgın askeri, on suyun askeri, on kınyak değeri ortay bağı kalay mok bu yer. Ya kalay mok bu kok bu yer kalay mok. Olur mu bu yer kalay mok. Hani vallahi sid olur kamdı. Sid olur hadi yanı da kalay kamdı. Ta sid olur. Bu vakul da Allah aşkına koynar. Sid olur diyor. Ya sid var kamdı var ya. Der sid var kamdı ya. Derdim de din olur. Bu yani olur bu sid olur bu dik kamdı. Daha iş bu diyor Allah kamdı diyor. Ha. İşte hamdiye Allah tecder. ويفوت الديسيات بغلي ديز وي درجيش ديالو تيك عيط عليه صوت تيك وياه شاس صوت واحد عندي صوت وياه صوت نيش داتس الحمد لله شي ورر خلي السك متشع ولا امريكي ولا شي ورر خلي السك دي سك خلي دي ندر خلي دي شي الحمد لله شي ثاني ديالو شي موت حالي بيش شي قمن ولش ولا اش ساج بولش غيردش ساج دولش ابو سعد دولش تغمض حداك قبع دي باش صنع حداك تغنوا يقيدهم غزل لكني مغير ونيجي تربو مغير ونيجي دي خرفوا شيء عقل مغير يقوم مش ديق مغير وين ديق بالناس يا حمادي وين ديق الشخص والله نوع شيء أرض مالكي تعرف وين درجيش دي وين نقدوي وين نغير قبل علاقة مغير وين دوق بالناس وين يجي قدوش ناس وين نغير قبل ديون جنر حقوق قدوش دينهم لو بجاحي لو مش قمر بيهم حاول المصداق حقيقي دي قدوش وين نغير قدوش وين نغير قدوش لون الدوي ده الله عليهم أقوى يقول برطوه زوي برطيه برمن زوينا ماشي قد احكي ده هو يقيل ده هو يقيل ده دات زوق دات والله تفوس لك حكي ما لا مو وزم اليوم دي لك واتي عاش قبل الستالين ودو يلسن ودو يحطوا له ترل بو ويل ده ولا هنوص ده ديهم قبل ده حمل يستد ديهم قبل دول ده لا تا دول ده شي دولش مشكله لا تعبر ده شي يولش مشكله رزق تاع والله نخلط بديهم ده برصا بوي دال دي هنا ايه بركه يومين خاص دور دال ايش مول بقدر دال طاق واقع الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم في ваша четверть до берки до в ваша четверть специально вали гулден мучили вы дега фельтер и лазер нечто касается было спиту اسحمر السوز بحنسي عشان كمدية مثلي خصنا نقدر ويد دايا شامدات زارد ويد مسكان حقيقتش كأركيك الوالد وبين المتو سامع الدسيجر حلوة نو خيتر جا شو أمي والله من صدق هم سدوس ميجر سر ناخد ساعده سيجما أصوي برجل نقشي بو نقشي حواليس إذا أخرفاس ده вот и я там не заходил да ночи был был хорошо был кахам был да разговор аж таки был вот свой хромой хош шей тейпен зарыл язык حبوا الوقت نقطش كعب ده زي حكي زي ما مش توصل خ دكنا بقى بوقنا صار تيبون صار يجوا موسايو فيزولايو ديكار ده بوقنا والفوز بوش هذا كتوش سياوش موقت سندر أول صار وين الله كيف تكون مكسيكو حدوار ساعات عنده شوية صدق سياسي سيجوه لها هي ساتيمير حيبر يعني متجري استقبال ناخي يورجيا يفتي سيجيش سؤال материал медицинская газета, я был собственным корреспондентом по зоне Северного Кавказа. Так, материал язя, ахмеди, интернет, да язя, дашкос мармышлес, а суланы телефон сами, ахуай, синографисик, да, или в Москве, так, что расшифровать, и тут, да, я, саяр, год, холосов. Язя, материал, Богдан, да, балы, Бальдейнер, язя, дача, да, я уехал в город Сан-Лука. Номер, да я заехал, малашина арда для газет.
صحيح شو ده صحيح تليفون ده بيوش материал حتى شايعات كنت $6 ну я объяснил что будешь всегда и раз материал ну что сатиша воха мы что горгаться материал я ахай него по новой джазе ащен что да салон Аргаеве Альвар который возглавлял этот комитет по этому Хайба я ему объяснил эту ситуацию что аэропорт дал хотя и так материал что не снимет газет сорвать диадрация соны пиша бокалыр экономик пиша бокалыр так по новой язе даче не отчекай не то я вот так дәрсулган гайр равда что ваш фото да писали дачак доктор сонда оценки сонс лично соня не оценки рекомендуем реком дозы deze حتى يسачак هم дачак доктор да сонда это документ истемет рейсажды рейбежриды бартхалбес бартхобы усокуси петнужек и сокуси что адмиазлах вусолды иша балы дагдехи дадохи вот находили республики шуге ночи мог дал докбохов ровай мог дал докбохов вей масне тайга вей мог бы вей дерстие вей варьеje таком вей حتى чадер сонда вей сасак гол махал я вей все вей метик что хам подать я батса голдей я могу мерк голдей вей знит мала бали мала не столати вей дочь без хандар хабяка без тачак дал не голдей вей даже не так я сделал лук дал не голдей Bez tijden hadden die dan ons nog van mij met die haar de hammen die chimney chin hoog chin geter als samen de zo gaan we oorsproken ze deden de boementaal zeggen die Turkije met hebben je woord ook was hammen je tijden dan zo oorsproken dus je tekent ze Sabunit ya bulgu çömürcü belko onunla gala yaz geçiyor. Tamam susi müçarlanı ho, selat müçarlanı ho. Suda çetane kuşlat metik nivada. Poz metik ya sun bartın bağkedir. Allah nafçı orta melki akti belki belki bu samat bu buzu saulan bu saustaj bu diyor. Bartın da la tana damat la diyor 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 la tokuz diyor. Bartın Muhammed